Hey, buddy, you want to show everybody your favorite song? Hey, for the fiddle. The iPhone, look at the iPhone. Cocaine flame in my bloodstream. So my coat when I hit Spokane. Bought myself a hard pack of cigarettes in the early morning rain. Lately my hands, they don't feel like mine. What happens if I turn it off? My eyes been stung with dust and... Ooh, poke the lip out. Okay. Held you in my arms one time, lost you just the same. Julie, I ain't about to go straight. It's too late. Ooh. Face down in the ditch, boots in my hair, blood on my lips, a picture of you, a picture of me, yeah, in a pocket of my blue jeans. Still don't know what love means. Ooh. What? Ha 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 ha